Shwmai, a chroeso I Uned 3 Rhan 2, cwrs Sylfaen. Tra bod ni'n mynd trwy'r drilio, peidiwch ag edrych ar eich cwrs lyfr. While we're going through the drilling exercises, please don't look at your course booklet. I ddechrau, dyn ni'n mynd I edrych ar fynegi dymuniad yn y trydydd person, in the third person. Basau. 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 Basau Bethan yn byw dramor. Basau Bethan yn byw dramor. Bethan would live abroad. Basau Bethan yn byw dramor. Basau fe'n byw mewn carafan. Basau fe'n byw mewn carafan. He would live in a caravan. Basau fe'n byw mewn carafan. Basau hi'n byw ar ben mynydd. Basau hi'n byw ar ben mynydd. She would live on top of a mountain. Basau hi'n byw ar ben mynydd. Basau'r plant yn byw yn Llangranog. Basau'r plant yn byw yn Llangranog. The children would live in Llangranog. Basau'r plant yn byw yn Llangranog. Da iawn. Nawr, dyn ni'n mynd I ddweud brawddegau negyddol. Gan ddefnyddio ni, us, a nhw, they. Fase ni ddim. Fase ni ddim. Fase ni ddim yn gwerthu ein tŷ ni. Fase ni ddim yn gwerthu ein tŷ ni. We wouldn't sell our house. Fase ni ddim yn gwerthu ein tŷ ni. Fase ni ddim yn prynu jacuzzi. Fase ni ddim yn prynu jacuzzi. We wouldn't buy a jacuzzi. Fase ni ddim yn prynu jacuzzi. Da iawn. A nawr, siarad amdani nhw. Fase nhw ddim yn gwerthu eu tŷ nhw. Fase nhw ddim yn gwerthu eu tŷ nhw. They wouldn't sell their house.
Fasen nhw ddim yn gwerthu eu tŷ nhw. Fasen nhw ddim yn prynu jacuzzi. Fasen nhw ddim yn prynu jacuzzi. They wouldn't buy a jacuzzi. Fasen nhw ddim yn prynu jacuzzi. Da iawn. Ac i orffen, dyn ni'n mynd i ddrilio gofyn cwestiwn. Gofyn cwestiwn i un person a hefyd i mwy nag un person. Fase fe'n prynu car newydd? Fase fe'n prynu car newydd? Would he buy a new car? Fase fe'n prynu car newydd? A'r ateb? Basai. Basai. Na fasai. Na fasai. Fasa hi'n prynu tŷ newydd? Fasa hi'n prynu tŷ newydd? Would she buy a new house? Fasa hi'n prynu tŷ newydd? A'r ateb? Basai. Basai. Na fasai. Na fasai. Fasech chi'n mynd i fyw i'r Bahamas? Fasech chi'n mynd i fyw i'r Bahamas? Fasech chi'n mynd i fyw i'r Bahamas? Would you go to live in the Bahamas? Fasech chi'n mynd i fyw i'r Bahamas? A'r ateb y tro yma? Basen. Basen. Na fasen. Na fasen. Fasen nhw'n ymddeol? Fasen nhw'n ymddeol? Would they retire? Fasen nhw'n ymddeol? A'r ateb? Basen. Basen. Na fasen. Na fasen. Da iawn. A dyna ni ar gyfer uned 3 rhan 2.